everyone. Something just happened to me right now, and I think I need to share this with you guys. I don't know if you're also aware of it, but a bag of garri is now 80,000 naira. Is garri not meant to be a poor man's food or an average Nigerian's food? Like, you know, our safety food. Like, when you don't have money, as in, you drink garri. But if garri itself is now 80,000 naira per bag, so how will the poor man survive now? If this is how it's going to be, if this is how it's going to be, if the poor man can no longer afford to buy garri, ah, something has happened though. Something has happened. Auntie me, what are you doing? I'm making a video to tell them about the. Auntie me, something has happened. What happened? The garri, half bag of garri sent me to buy. The garri pour. The garri pour. Auntie me, half bag of garri? Yes. Ó dànù. Garri dànù. Yes. I don't know. Auntie me. Hey, well, whether na content dey create o, abi no be content, what the woman is sharing is the pure truth. One bag of garri don cross 80,000 now. Na the update now. One bag of garri don cross 80,000. And the way e take dey fly, it is heading to 100,000. 100,000 naira. Na there e dey head to. Okay, what did this our government have to do about this? E get wetin one man dey talk for government house the other day. Say Tinubu is like Jesus Christ, wey be say im come die for the whole world. That is how the man described Tinubu. I don't want to mention his name, but that is how he described Tinubu. Say Tinubu is like Jesus Christ. He come to die for many. Okay, now, no be because according to wetin the man talk, he say immediately Tinubu enter seat, he declare the removal of fuel subsidy. Say no president have ever done that, and if to say he no do am that time, he no go fit do am again. That he is in full support of wetin Tinubu do, say im comot fuel subsidy. Okay, no be for you to do comot fuel subsidy, put people in hardship. How are you going to settle everything, make people begin dey enjoy again? Because na now we find out say we dey enjoy before, but we no know. Yes, we were enjoying, but we don't know. Have you even calculated how, as in, have you even shake 100,000 naira in 2015, 2014? If you convert it to this day naira, how much it will be? 100,000 naira is equivalent to 700,000 naira this time around. That time, I dey buy one painter of garri 300, 250, 260, 300, 260 naira for white, 300 naira for red garri. Yes. One bag of rice that year is 6,500 to 7,000. And na better quality foreign rice, Cap rice, Mama Africa, all those rice wey be say if you see anybody wey carry am now, na SBT the person carry. The other day, I dey come from Benin Republic. One woman buy one bag of rice, is it 9,000 according to her? And she put the bag of rice inside motor. As we dey cross Seme border, those custom men wey dey there, custom officers na wey dey there, come stop our motor, begin dey search our motor, come see the bag of rice. They arrest the woman, say she carry SBT. Na that day I know say foreign rice, Cap rice, all those rice now, you know them now, they be SBT now. Anywhere where you see them, na SBT you dey see. If police see you with those rice now, you and person wey carry igbo, na the same thing. Na the level wey we dey now. Now, what is federal government doing to address this matter? They are doing nothing, no. They are doing nothing. If you think that they are doing something to address the matter, you are just deceiving yourself. So now, what are we to do? Because if you are a government worker, the 30,000 naira minimum wage wey they dey talk about, e no reach anywhere. So somebody wey be say you give am 30K and the person get like four children with him and him wife. Okay, let's say the man and the woman collect 60K. How are they going to feed themselves with 60K? And businesses no dey move like that again o. You go carry your business enter market. Nobody go come ask you how much you dey sell. Talk more of buying, at least make you sell am the cost price, make you no get gain. And things are getting worse day by day. Things are getting worse on daily basis. How about in the next, before Tinubu go come down? Because as I dey see Tinubu, Tinubu go dey there 8 years o. Tinubu dey there 8 years. Im dey there 8 years. Now e don change national anthem back to 1960 something. 1960 something wey be say our currency dey challenge dollars. But they no wan change our currency and economy back to 1960. It is very painful. Like, seriously, it is very painful. So what are we to do? What we are going to do is to make sure that we are at least find any business wey you go dey do. Add more business wey go dey bring income to your pocket. No base on one business. Don't base only on one business. If you get a wife wey be housewife, abeg, make sure say you force your wife to be doing something. Force her to be doing something. Because if not, from now till the next, see, dollar dey raise every day o, and those things wey dey for market no be because of dollar dem dey put money. Because you no go tell me say garri dey put money because of dollar. Rice wey be say na rice wey dey cultivate for Nigeria, na im we dey eat, na im we dey eat now. Rice wey dey cultivate for Nigeria, na im we dey eat now. So you no go tell me say na because of dollar, tomatoes, onions, crayfish, rice and gbogbo tigbo dey add money, vegetables. No be because of dollars. We never know wetin dey happen. So no matter what, be tied. Find something wey you go dey do, wey go dey put small small money inside your pocket, and learn how you dey manage the money. Una well done.